Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja ibá bicí dhoóñr ar bicí kúcir hóbor óibo báiyain, hás gorí Gázar hóbor asé, perecanir hóbor. Fúla cúruttu báiyain riport ziyán dekóra, yían amma sáf gorí leká asé dé, Yahúdi ókkol ziín asé báiyain Amerikar mazé ehón tará basi tái no faribó, tará safe no. Kiyólla hoilé báiyain, onora só riportor mazé hoódde, New York, Amerikar furan rajdán ziyán New York City asé, yíanor mazé ekkán zagar mazé Yahúdi ókkol táke dé, éilla ekkán zagar mazé éilla hodún manúic zaiyóre hámla goijjé, éilla háñt zon lóti Yahúdir gaar mazé guli foijjé. Hámla gorónor zoriya. Éilla honó maincé zaiyóre hámla gorí diyé, Yahúdi ókkol táke dé éilla zagar mazé, ze zagar zoriya. Ehón háñt zon lóti Yahúdir mani duk fai. Éilla ekkán jinis buzá zadde, Israile ziín gorér, íinor zoriya fura duniyair mazé manúic ókkol Yahúdir hélaf ói giyé báiyain. Aijja Kiristan ók, éilla ki ók, éilla Isai ók, éilla hár, éilla Musolman, hár ek dóronor manúic ókkol ziín asé, Yahúdi ókkol hás gorí Jewish koum ziín asé báiyain, íinor hélaf ói giyé báiyain. Onora só noóile Amerikar New Yorkor mazé zodi Jewishor uore hámla goijjé hoilé onora báfo. Éilla alok alok zaban éilla asé beca beci báiyain. Ehón thaimor mazé éilla Yahúdi ókkolore beci naforot goré dé. Kiyólla hoilé sirif kiyólla bóli e Netanyahuye ziín Gázar uore genocide solar báiyain. Yahúdire, Yahúdi de tolla bóli tará Musolmanore éilla zulum goré dé, Yahúdi hoó dé ín éilla Folostin manúic ókkolore éilla zulum gorí fare dé, éilla tará añárar uore gorí fare. Buijjó né? Eén hoiyóre hoó dé. Hás gorí báiyain, éçe aró VDB ze zagar mazé hámla óiye, e zagar hámla gorí baade fulic ókkol giyé dé, uggwá VDB asé, onora ibá só, yá baade onora lamba uggwá argwá, ziín otó argwá lamba VDB asé, ibá saité mone hoilé onora to Facebook-ot zai sai faribá, lamba ibá no deháiyum, 2 minit, 2 minit foijjonto asé. Baiththá zibá asé, amma fulic ókkol zaiyóre cek gorér dé, asé kintu zuk manúic maijjé, onora asé tuwai no fa, éilla to fulic ókkol giyé dé, onora VDB asé. Toi báiyain, onoráre yá Gázar ekkán riport asé, yíanoré hoiyúm báiyain, hás gorí báiyain, aijjar video beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, onorá video gán saibá, ar hámaká video gán support gorí share gorí zaiba. Toi báiyain, hás gorí báiyain, Gázar babote ziyán riport asé, yían riportor mazé hoódde Gázar mazé hás gorí aijjar hámlar mazé báiyain, giyé dé ibá hámla ibár mazé, éilla ekku hámlar mazé endilla 29 zon, mani 29 zon foijjonto Folostini manúic mara giyé báiyain. 29 zon Folostini manúic mara giyé dé, gáil hodún óibo yían onorá hoi far. Hodún manúic gáil óibo, hodún manúic injure óibo yían onorá hoi far. Toi báiyain, hás gorí Gázar hálot beci hóraf báiyain. Israilor torfóttu Gázar mazé truck ókkol, hána ókkol bilkúl golaito no der, zedún lager. Éilla sirif deháibolla bóli óre. Sirif duniyare deháibolla bóli añára Gázar mazé hána golito der hoilé, dinot mazé ekkán diyan truck ín golito der, ín golile báiyain 10 zon maincé dehái no fare, hárahári diyan mazé báiyain, kintu ece dók meçir mazé fori balu boni zagói báiyain. Tolla ehón Gázar hálot beci hóraf, éilla hána zoriya beca beci manúic ókkol mara zar, ehón biyaram cádi beci, beca beci bari giyé báiyain. Onorá giyé dé háilla riport mazé, 17 tarikor riport mazé báiyain, añí onoráre hoiyí, onorá video gán zai hámaká sai, fúla cúruttu añí bekkín hoiyí, onorá Gázar mazé hon hálot, hodún manúic mara giyé, hodún manúic gáil óiye, ar hodún luksan óiye, keén keén biyaram ókkol soler, ar endilla hospital ókkol babote zedún, ehón Gázar fura update riport, 17 tarikor video lamar gán di báiyain, e video gán zai onorá hámaká sai. Yá amma fura update asé, ibá mazé zodi boyan gorí dé lamba ói zai. Aijja beca beci zoruri dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, onorá ín hoi agot. Toi báiyain, Gázar mazé totally ekku hámlar mazé 29 zon manúic mara giyé, ek hámlar mazé endilla alok alok hámla ókkol gorér, ar beca beci Gázar mazé gór duar ókkol bánga cúru gorí félaiye Israilor torfóttu, kobza goríbo hoiyé dé báiyain, e kobza ibá cúru gorí félaiye dé. Gór duar ókkol ziín éilla adá bánga, adá bánga táke, éilla gór ókkol ziín asé, ehón cetta gorá cúru goijjé, 350 uore lóti gór báñgi félaiye hoiyé riport ókkol lokkó, éilla aicó bángat asé, kobza goríbolla bóli ere, hoçé Gázar mazé. Toi báiyain, arekkán beci sobse dhoóñr zoruri sóbi báiyain, zoruri sóbi, sóbi loi buzí faribá báiyain, Gaza hondilla cúndor asíl de yían báiyain. Onorá só Gazar uor gán só báiyain, lamar gán só. Cé ekkán sóbi báiyain, yíanoré éilla cúndor asíl de thaimot maijjé de sóbi de, ehón Israilor torfóttu dóngco gorí félaiye de yían sóbi báiyain lamar gán. Uor gán só báiyain, hondilla cúndor, hondilla bóra kuthá háthi ókkol báiyain, Gazar manúic ókkole zindigi gorédde, tákedde báiyain, kúci gorí hondilla cúndor gorí tákedde. Endilla gór bari, endilla town, endilla cóhor, endilla cántir zindigiré Israilor torfóttu lamar sóbi mazé só báiyain. Gór dekó né báiyain, uo ekkán gór asé né, ek bekkín bánga toba gorí loi sáf gorí. Gazar Folostinor manúic ókkolor ziín sis ókkol asé, ín sáf gorí dóngco gorí félaiye báiyain. Onorá só na, lamar gán, hoçé lamar gán sóbi, hoçé uor gán báiyain, hoçé town, hoçé dóngco. Hondilla bec kom. Israile hondilla gorí luksan, hondilla hámla ókkol gorér. Onorá hondilla gorí gór duar ókkol bángir, hondilla hottór bum loi hámla gorér báiyain. Ettór kuthá ziín asé, ín bángi ceththa ói giyé de yían loi buzá zar báiyain. Israile hottór hámla gorér ar hottór bum loi hámla gorér de yían. Toi báiyain, hás gorí ore Israilor Prime Minister ite hottór goddar de yían riport yían loi buzí faribá. Riport yíanor mazé hoódde, ebbe homot mazé mani, ebbe homot. 22 zon foijjonto Yohudi ókkol, Israelor bútore, Israelor bútoror Yohudi ókkol ziín asé, endilla 22 zon, ziíne endilla hás gorí 22 zon aró beca beci manúic ókkol asé, ziíne dhouare de hoódde Hamas loi deal gorí félo. Ziín añárar endilla ki ókkol, báiyain ókkol, fuain ókkol asé Gazar mazé, Hamasor átot mazé asé, íinoré súrai féla, jong bon goró. En hoiyóre báiyain, Israelor bútore, Israelor rajdánir mazé, Israelor Tel Aviv mazé endilla dhouare protest gorédde yíanolla bóli, endilla manúic bóli, Yohudi ódde hozon 22 zon lóti gireftar goijjé bái Israel. Israelor fousi. Buzó de, onora bafo, ei Netanyahu ite ki jong bon goríbo? No goríbo báiyain. Itar halot bilkul bon goríbar niyot nai. Sirif Gazare kobza gorá báiyain, Great Israel bana. Fura Arob decóre kobza gorí Great Israel bana. Nizor decór pablike zune cántir bóli endilla dhouare de, únoré gireftar gorí féladde báiyain. Hostage-ore súraite hoódde yíanolla bóli manúic únoré ki gorédde, gireftar gorédde báiyain. Te ite hondilla hótornak demak loi ham gorér onora bafo. Te báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Yomonor eriyar hóbor. Báiyain, hás gorí dhoóñr dhoóñr hóbor kiyólla asé, hoóde Pakistanor dare Iranor babote hoóde zoruri hóbor asé, last-ot onora iín hoi felaiyum, lamba no óibo báiyain. Te báiyain, hás gorí report ehón ziín aiccé, yíanor mazé hoódde Israelor torfóttu endilla ki asé diya, Yomonor ere zaiyóre sur goríyore, ótna fang gorí endilla baáttun doriya bái zaiyóre, endilla Yomonor mazé zaiyóre, ziyán Yomonor hás gorí rajdán asé, capital asé, yíanor mazé zaiyóre hámla goijjé, en gorí báiyain report or mazé lok fa zar. Israelor nevi, Israelor ziín nevi asé, iín sur gorí gorí zaiyóre, ótna fang gorí gorí, baáttu zaiyóre, endilla Yomonor uore zaiyóre, endilla power plant ziín asé, ziín mane power plant en hoilé báiyain, aijja buzíba de power plant en hoilé ziín ki asé, endilla karun, ziín karunor factory asé, mane agagura karun supply goijjé, karunor manúic ókkol, light ókkol zolai, bol ókkol zolai. Te karunor ekkán hámaká gujja no tákibo né, yían ekkán dhoóñr ki tákibo, masal karunor toiyari ódde factory tákibo, power plant. Yíanor uore hámla goijjé, en gorí report or mazé lok fa giyé. Israelor nevi sur gorí zaiyóre, ótna fang gorí zaiyóre, Yomonor rajdánor hañsar mazé, endilla rajdánor mazé power plant or uore hámla goijjé, en gorí report or mazé lok fa giyé. Power plant. Endilla kiyór, endilla karunor factory or uore hámla goijjé, en gorí onora buzíba, karunor factory or uore hámla goijjé, en gorí report or mazé lok fa giyé. Te báiyain, uggwá sobse dhoóñr video, Hamasor torfóttu endilla Israelor uore hámla goijjé, endilla uggwá video, onora só e video ya, e video báiyain onora Facebook ot di, onora Facebook ot zai sai faribá, lamba mikká asé, ar hás gorí endilla video YouTube ot deháile bála no, tóile onora Facebook ot zaile sai faribá. Te báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor babote báiyain. Hás gorí Iranor mazé onora hoi faro, terrorist ókkole beci hámla ókkol gorér, yar agor din báiyain, terrorist ókkole endilla Iranor uggwá fulicor uore hámla goranor zoriya Iranor fulic íba mara giyé. Zeto fulic íba mara giyé, ziba IRGC group asé, Iranor military group ziba IRGC asé, Ayatollah Ali Supreme Leader ziba group asé báiyain, íba óilde military, íba operation solade. Íbar torfóttu operation solai báiyain, operation solar mazé ze group e Iranor fulic íba maijjé, e group or só zon lóti terrorist, buzó né, só zon Iranor mazé IRGC group or torfóttu mari félaiye, en gorí report or mazé lok fa giyé. Hozon? Só zon, ekzon Iranor fulic maijjé, ar só zon mara giyé. Te báiyain, ze terrorist group asé Iranor mazé, te ín báiyain hár Israel edde Amerikaye endilla Iranor uore hámla goré de time or mazé hás gorí terrorist group íne modot goré báiyain. Kiyólla modot goré de? Iranore Amerika edde Israelor modot loi íne hámla goré báiyain Iranore kiyólla hoilé, Amerika edde Israel báiyain, thiañ ókkole tarare modot goré, beca beci thiañ ókkol group ínoré de Iranor mazé hámla goríbolla bóli, Iranor decór bútore endilla hámla goríbolla, fulic ókkol, military ókkol, IRGC group or military ókkol, scientist ókkol, commander ókkol endilla maribólla beca beci thiañ ókkol modot goré. Kiyólla hoilé Israel edde Amerika onora hoi faro, muúntu jongor mazé, muúntu aiyóre honóttu zitte de nái bái. Muúntu jongot aiyóre honóttu zitte de nái. Ín bekkín Amerika edde Israelor ham ódde fisóttu goríyore, fisóttu mari zite de bái. Fisóttu suri maille bái, onor mukká sai táikko, fisóttu ai suri mare de bái. Amerika edde Israel zibonor mazé, hás gorí Amerika, muúntu ai suri mari ar honikka zitte de endilla bilkul nái. Amerika muúntu aiyóre jongor mazé honikka loi faijje de endilla nái bái. Buzó né bái? Tóile fisóttu ai mare, tóile terrorist group ínoré support goríyore, terrorist group ínor háta Iranor bútore, endilla fulic military ókkolor uore hámla goríbolla bóli modot goré. Te zendilla óibo, kintu Iranor uggwá fulic mara giyé, giyé de háilla, kintu aijja Iranor torfóttu ekku fúañti hozon, só zon group íba terrorist, zine hámla goijjé endilla terrorist, só zonore Iranor torfóttu, IRGC group or torfóttu jahannamot foóñsai diye hoi hoi. Toi báiyain, onorare añí ziyán hoiyum yían báiyain Pakistanor babote báiyain. Hás gorí báiyain Pakistanor hálot beci hóraf báiyain. Hás gorí Pakistanor mazé endilla zor loiyóre, endilla zibá ki asé báiyain, zor loiyóre, beca beci zor donor zoriya zibá ki asé báiyain, onora video man beca beci dekí táibo. Etolla onora video bi dahái hoto lamba gorí onora report tan hoi. Toi báiyain, hás gorí zore endilla zor Jammu Kashmir, endilla Pakistanor mazé endilla gorí zor diye de báiyain, endilla gorí zor diye de onora só, endilla ki aiyóre mane añára faní ban hoi diba. Faní ban endilla zor diye de báiyain, okko report mutabek báiyain, 344 zon manúic mara giyé báiyain. Onora báfo saiya, 344 zon loti zodi manúic mara giyé de óile báiyain, e decor mazé, toi báiyain, onora báfo sai, hondilla Zoro boiyaré ar hondilla faní ban loiyaré hondilla tuáñr loi bái fán onora báfa sai. Guñça bái faní no, faár bángi aigiyé dé faní dul gorí. Faár guñça faní bángi aigiyé dé bái. Endilla gór duar ekkán ete tula, tula, tula za fán giyé dé bái. Halot onora video mazé dekí táibo. Endilla. Toi bái hás gorí sobse dhoóñr hóbor óilde bái, beci ocántir hóbor ziyán asé, ziyán ammá dua gorá foribó añárattú yían óilde bái, 344 zon bái ekku zoro boiyar tuáni bái mara giyé bái, ekku baror mazé, ekku faní banor mazé bái. Toi bái beca beci illa manúic ókkole beca beci mara giyé bái, beca beci duk far, illa beca beci aró manúic ókkol asé zine faní bane duk far de. Toi bái hás gorí aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái onora ekkán ocánti óiye fán lai onorare hoiyí de. Ga zin video ókkol Facebook ot zaiyóre sai faribá, hoiyí de bái hás gorí Hamas ókkole ze video hoiyé, íba óilde 2.5 minit asé bái. Toi ziba Amerikar giya ziba Yahudi ókkole hamla goijjé bóle, íba asé de bái en giya endilla 2 minit foijjonto, onora báfa sai 2 minit, 2 minit, 4 minit. Video gán hoddúr, 14-15 minit ói zaitó. Onora to hono channel ore illa follow gorá no foribó page. Onora zaiyóre mane video gán saiba, ere hono lamba lamba hóbor ine no tuli bái. Hóbor zin YouTube ot tuli añí no tuli, sirif onora lla zin dahái no fari, ine daháibolla bóli onora saibolla hoiyé. Onora saito mone hoile fariba, no saito hono somosya no óile, iyanor mazé, iyane dilor mazé duk no aniba. Facebook or mazé kintu YouTube ot to, baraibolla saá de hono follower, in la bilkul no bái.